Бурна илугун делегация таманчары дойду тугар менге хаңалас кыйыл жыттата. Белейден аттаққа, 2-тенінші сүрбе 1 сыллақа манчары аңнюлара горны гыйдылар. Белингеттен белемден юлета сағаланна, улуз делегация та опытылар тұхуттан менге хаңалас улугу гарсырытта. Алуқта оқтор маңнай, үрдікі мастерство сколатын, манетта ақсайынғы база үлетін қамнахын білгендерділер, спорт объекттерін көддірділер. Манчары лағығар, арғылаққа хаджан, манчары балағанығар, алғыз серігер кытынылар. Бу саханасынаны көрүңдөрүн спартакиадада хака нуротун олимпиадада манчары бахалай атын сүгөрүнөн бу күнү төрөбүт алаагар арылаг алаагар келемит алгысылары көңүлдөтөрү күйс вогылары бу улуспут жалтата ана менен келен бу дуйдуну көрөнүстөн кайдак курдук хирге вокка манчары нурот Өрі тұтар күрое ұлапыты күйін оғын ұлымыты ден ана менен көрі біле істек әлі бітті.